Tëëkɛ ruac mi ca lat gat wec Ka̱a̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ kä bä jɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Ko ruac ɛ cɛ lat kɛnɛ mi lat ni wal bat cɛ lat ni wal kɛ thokdɛ. Kɛ kɔrkɛ mi cɛ diit cɛ jɛ released. Kuay lɛ go̱r nɔ bia ji̱ liŋ a yɛn. And then mi tëë mi lar a yɛ bä yɛ wä lar after the video. Go̱r nɔ bi thuk, go̱r ɔ bi liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ di liŋ ni gat wec Ka̱a̱ŋ. Ko jɛn ni̱n diaal a ti gat wec Ka̱a̱ŋ cɛ kɔn jiök ɛn ɣöö tëëkɛ diit mi bɛ release kɛ cäŋ 23 pay 6 ruɔ̱n 2026 ɛn walɛ. Ɛ cäŋ ɛ jɛn cäŋ ɛmɔni kä cɛ diit ɛmɔ cɛ jɛ release. Ɛnɔ banɛ jɛ liŋ kä jɛ. Then bä kulɛ ruac kɛ kɔrɛ yɔ tëë ti ŋuan cɛ wä lat. Cɛ wee ni kä kui̱ relationship kädɛ bä. And then banɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ wä liŋ yɔ. So ni canɛ jɛ liŋ kɛɛl mi da̱a̱n lat gat wec Ka̱a̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th mɛ. Pɛl rɔɔd piny kɛ liŋ, okay? Malɛ Nuɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn dämandun ɛ Gatwec Ka̱a̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Ɛn walɛ tëëkɛ ruany ti go̱o̱r ɔ banɛ ciɛɛr kɛɛl. Kä ruany ti ti̱ni go̱o̱r ɔ tuun nɛ bi rɔ pal piny maath kä bikɛ liŋ kɛl kɛɛl. Ruac in nhiam. Ɛn ɛ kui̱diɛn ɛn ca ka̱m raar. Diet kɛ nhiam ca advertise ɣöö tuun nɛ ni diaal ti ciek kueth ki social media bäkɛ kɛt. Kɛ mi ci tuɔɔkä. Ɛ ɣöö nɛn ɛ gar ɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛn ɛ ram mi di̱i̱t. Kɛnɛ mi tiɛm lɔcdɛ kɛ cäŋ kɛl ɛ ɣöö dee ram mi ciek kueth ki social media i̱ dee loc. Ka̱n mi ɣɔ̱n cäŋ ca kuɛth ni a gat mi tɔt bä. Ka̱n mi gɔ̱a̱r kɛ kueth kä jɛ. Kɛ ɣän Gatwec Ka̱a̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n a ta̱a̱ thi̱n luɔth jɛ. Cɛn a go̱r ɣöö tuun nɛ dee ram mi ciɛ kuɛth dee loc. Cɛ dee tuɔɔk kɛ luɔth rɔɔdɛ. Rɛwdɛ ta̱a̱ kɛ gua̱a̱r lɛn kɛ gua̱a̱r ti a tekä. Ti ci ri nhɔk ɣöö tuun nɛ bä kueth kä media ci gat mi tɔt. Cɛ dee tuɔɔk kä. Ɛn i̱ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ in cia wä liŋ diit kä YouTube. Kɛn ta̱a̱ in ci support dun bä ca nɛn kɛ jɛ. Diit cia cu liŋ a diit malä bi go̱o̱r ni tun nɛ dee wecdan dee tekɛ mal. Cɛ lun ni tun nɛ i̱ dee kueth ni naath cɛ dee tuɔɔk kä. Ruac in jɔ̱ɔ̱diɛn. Ni ti ŋuan ca kɛp dɔ̱ŋ bä Nyakal kɛnɛ nyiee man bä kɛ kueth. Wec Nuäär. Ca wä ji̱ raan a gua̱a̱th in tuth, gua̱a̱th in la, gua̱a̱th in tuth thi̱n. Min gɔaa i̱ thi̱n. Wani ciaŋ go̱o̱r bi luth. So nyam mi cɔal i̱ Nyakal, ɛ nyam mi ci nɛy däk piny. Kä Nyakal mi lat yɛ, rɛw kä jɛ. Nyakal in the beginning when I was in Gambela. So mëë go̱o̱r nir mi dan ci nir go̱o̱r ŋa̱r ɛn kä jɛ. Ki dɔ̱ŋ bä ben yar tëkdɛ kɛnɛ tuɔɔkä. But cɛ bi juɔc ɣöö tuun nɛ cɛ tëkɛ mi ci nɛy bi däk. Kɛ ɣöö naath bä lɔ naath däk bä. Mi ci naath däk ci nyuɔ̱th ɣöö tuun nɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ guut. Däk naath. Nyakal ɛ nyam mi luɔth ɛlɔ̱ŋ rɛy tëkä rɛn Gatwec Ka̱a̱ŋ. Mi gui yɛn mi dan kä social media kuayɛ tuɔɔk kɛn tuŋni yɛ i̱ kɛ ɣöö bɛ moc kɛ yio̱w. You know, tuɔɔk ni jɛ kɛ maarä kɛn ta̱a̱ kueth kɛ jɛ iŋu go̱o̱ri kɛ ciek ɔ kä mɛr kɛmɛ. Nyakal ɛ nyam mi ci cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ɛn ni wä bä level in ba cop ɛ walɛ ki bä cop ɛ guɔ ti lar ti Nyakal kɛ tin mi di̱t thi̱n. Kɔ mi kɛn Nyakal cuɔ̱ŋ kɛ rɛy riŋ kä diaal. Cɛn dee cop ɛ guɔ walɛ. Tëë mi go̱o̱rä bä la dämaar ni Gatwec Ka̱a̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Gatwec Ka̱a̱ŋ ɛ ji̱n wut. Ram mi mɔ mi ku ram mi daan in, ciɛ luäk kä ciɛ lät kɛ kuɔcɛ recognize. La ja nyoth ɛ gɔaa ji̱ ram mi gɔaa. That acknowledgement cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan, you know. So ci rɛɛt mi gɔaa ni jɛ lo̱ŋ ci lat. Kä cɛ cop rɛy lɔaacdɛ bäni. Nɔ ram mi mɔ, ram mi ci te kɛɛl kɛ raan, nɔ kä cɛ ji̱ lät ikä la ja recognize. And thank you. Ci mi gɔaa ci lat. Ɛ cäŋ, ni jɛ ram dan dɔ̱ŋ min, la your partner bä bi lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ liɛŋdɛ video mɛ. Wanɛ wä nhiam kä mɛ dan ca lat jɛ Gatwec Ka̱a̱ŋ. You know? Nyakal ɛ nyam mi luth rɔ rɛy tëkädɛ. Thilɛ juat juat diaal ti. Kɛ ɛn Gatwec Ka̱a̱ŋ mi ɛ dak ran wal cä ran dee la dɔr cɛ dee tuɔɔk kɛ. Kä cɛn dee kuɛth kɛ thok dee ni mɛn. Nyakal luɔth jɛ. A cɛ dee jɔc itun nɛ dee ciötdɛ. Dee yar ki dee kuɛth. Cɛ dee tuɔɔk rɛy tëkädɛ. A cɛn kuɛth ɛ bä. You know? But ɛn Gatwec mi ci lɔcdɛ dee lo̱k cäŋ ɛ dan. A mi ca wä naŋ kɛ duŋ yio̱n. Ko lat jɛ itun nɛ Gatwec. I̱ cɛ yio̱w cɛ kɛ demand. I̱ cɛ Nyakal jiök go̱o̱r yio̱w te $700. Mi cikɛ kɛmɛ bi kɔn dɛk piny. But nɔ mëëdan cɛ yek cɛ kɛ wä lo̱k. You know? Kɛ ɣöö pi̱c gua̱a̱n ɣöö tunɛ nɛ naath kiɛ ji̱ raan wi̱i̱ kam nɛ da̱ŋ rɛw. Go̱o̱r ɣöö tunɛ nɛ bi ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö tunɛ nɛ ɛŋu däk kɛ mɔk kɛ ni da̱ŋ rɛw tɔn. Bi rɔ kum cɛ duɔ̱p bi raan kulɔ yar kɛ jɛ. La kɔn gat diaal ci ti kɛ relationship kä Western world tɛm. Ŋäcni ɣöö tunɛ nɛ ji̱ Western world ti kɛn rɛy cucä kiɛ lɛni kɛn kɛ tetkiɛn. A kɔ lar tunɛ nɛ mi kɛp ran kɛ yut ti ki̱ni da̱ŋ rɛw. Ki̱ni da̱ŋ rɛw ti ran kɛ gaat rɔm. Ki̱ni da̱ŋ rɛw ti kɛ duel mi yor piny mi la rɛn. Ti kɛ thurbil mi ku pisit. You know? Ti kɛ cie muɔr kä Addis Ababa ti rɔm mi ki kä Gambɛl. Plus cɔw wä guilɛ ti kɛl mi ti yɛn ti wa kɛl. Mi kua ji̱ ka̱m kur bärɔw yut i̱ ki̱n rɛw tɔ̱tɔ̱ kɛp tɔ̱nä. Dee kɛ cuɔth di ki di na tik di. You know? But mi ram kui̱c wä system Western world wä ta̱a̱n tik kɛ naath ki ta̱a̱ lɛr kɛ guäm mi. Dɔ̱ŋ nyɛn dee lɛ ŋuɛnä. Kɛn mi pa i̱ relationship tuɔk dɔ̱ŋ di kui̱c tik kɛ di. But tik diɛn ci ni ɛ ŋa̱c. Tik bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ani ɣöö mi cu kut cek du di luäk. Kɛ ta̱a̱n ti kɛ dee cu kecɛ. Dee yɛn tin ku ŋuak lat kɛɛl, just dee yɛn tekɛ mi cam yɛn. But dee wä tun nɛ bi cuɛ ran ku lɔ yar, ci ni ti ŋuan ca cuɛ ca yar. I̱ tëëkɛ yio̱w ti ji̱ gat wi̱c ka̱ŋ kɛ demand agenda kɛ kɛn nyam ni mɔ. Please na ci na pay dak, na dak. But ci cɛ gua bi na cuɛ kiɛn ba kɔ yar kä social media. Mɛn tɔ di̱n wä tun nɛ tëëkɛ nyiee ma thun ti ciɛ kueth ɛlɔ̱ŋ. Kä jiök ɛ kueth ji̱ mɔ nyiee mɔ thun. Ɛn dee kɛn ca kueth di. Wut mi cɛ dak kɛnɛ ciekdɛ, ɛ cɛ dak kɛnɛ ciekdɛ. La ca kueth kɛ nyiee ma thun kɛ. Ci buar. Wä kueth ji̱ nyiee mɔ thun. Ci buar. La ka mat kɛ thi̱n bä mɛn ti thil ba mat jɔɔdiɛn. Ba wa kua lɛl inɛ mat jɛ thi̱n mɛn da̱a̱r bä mi la mi̱th ilo̱ŋ. In wut ɛmɔ. Ci ni wä tun nɛ ba cɔc nyal ba kueth. Niɛn cɛn kɛ bɛl, niɛn kan kul ca kueth ɛ gɔaa. Nyiee ma thun. Kɛn kɛn kueth ɛ gɔaa, ca nuth ɛlɔ̱ŋ, ca päl. Ɛ? Cɔc nyal mi la kueth kɛ. Lar ni yo̱o̱ tun nɛ, di̱t ɛn ka̱m raar. Go̱o̱r ni attention nɛ, na kɛ wä ba support. Nyam yɛl nya kal kɛn nyiee man cɛn kɛ dee kueth kɛ thok dee nɛ mɛn. Mɛ jalɛ mɔ, jalɛ kɛ gɔɔy mi a nyuɔth ɛ nya kal, cɛn nya kal dee kueth. Cäŋ ɛn duar mi kui̱ny ŋɔak, cɛn dee kueth. Naath, jɛ na rɔɔdiɛn luth. Luɔth jɛ gua̱th ɛn tëë thi̱n, rɛy tiɛkɛdɛ kɛnɛ gaatkɛ. Cäŋ kueth ɛ 24/7 cɛn dee kueth. Kɛ luɔth jɛ. Ɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth. A jɛn ma thiec ɛ go̱o̱r ɔ tun ni dee kam yɛn ɛmɔ. Ɛn dit cɛn kueth ni naath kɛ jɛ. But go̱o̱r ni support dun ko bia support. Ci mɛ cɛ support dun can nɛn. Ɛn ni ɛn luɔth ni diaal tin te kä social media. A cäŋ ci rɔɔd yuɔrä. Cɛn ji̱ bi ban kɛ ɣöö tëë bä la̱r ji̱, you know. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö support ɛn cia nyuɔth kä video mɛ. So, you know, guy, ci lɔcdä cɛ tɛth kä yɛ lɔ̱ŋ. You know, ci lɔcdä cɛ tɛth kä yɛ. Ɛn go̱o̱r ni mal, go̱o̱r ni dee nan tekɛ mal. Ji̱n go̱o̱r ɣöö tun nɛ banɛ rɔ kɔn nhɔk kä social media. Ɛn mi tëëk mi jiɛŋ mi ci nɛn kä bɛ dee lɔ bi wä puɔ̱ɔ̱n yɛ ciɛ kueth yɛ. Please jɔn ya kä bi jiök gat wec ɛŋu ci tuɔɔk bi kɔn ɛ lat. You know. Ɛn la raan a jol kä baŋ but kui̱cɛ carɛ gat wec carɛ wec di. Ci ni ti ŋuan cikɛ confuse kui̱ kɛn la yɛ tekɛ kui̱ kɛn. Cäŋ mi na wa gat wec ka ŋäcni cek dee la tin la tin. Ɛn cä la yɔt kä nyiŋ nan. You know. But a jɛn ɔ tun nɛ mi ti mi guici kä mi dɔŋ ci lo̱k. Go̱o̱r ɔ tun nɛ biɛ contact kä my Facebook wɔ. Biɛ jiök wec di̱i̱t ɛ nɛ mɛ cɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ nɛ. Mi ci gɔaa kɛ ba yi woc. But mi jiäk kɛ bi jiök cɛn a go̱r. Jɛn ta̱a̱ tëk na mi ce̱tkɛ nɛ mɔnɔ. You know. Ɛn gar raan a ca yar kɛ baaŋ. Kɔn raan kɔn ca gui̱ci ki biɛ kɔn ruac kɛ puɔn bä dhadu. Kɔn ruac kɛ bä cäŋ ca wä jiökni ci kɛ ruac kaŋ thin ram dɔ̱diɛn. Please dee ji̱ lim go̱r tun nɛ yɔn yakä. Facebook rɛ jɛn ni mi ca ja̱ŋ ma thic cɛn a delay. Mi ciɛ jak friend request ba yi accept. Kä bä ma lat ba yik lim mi tëëkɛ mi cä dui̱r. Bi kɔn yik mat, bi kɔn yik mat piny. You know. Ca ɣɔn many time ni ti ŋuan iwä gat ruac kaŋ a yarkɛ. But iwä lat iwä ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ni ciaŋ cia jɛ understand. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ thi̱n ni. Cäŋ bia cop thi̱n yɛn Nuɛɛri mɔ ki bi ram kɛl cop thi̱n kä yɛ. Bia ŋa̱c gat ruac kaŋ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛmɛ thilɛ rual. Ɛ cäŋ ji̱ ran kueth ni kutdɛ. La lɛr ci ka̱n liŋ. But wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ bi ŋa̱c ni ti ci ŋi̱ethiɛn cɛ wä nhiam. Kɛ tëë ni la liŋ liɛŋ dɔ̱diɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ thi̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ i̱ ben kuacɛ enjoy. You know. Ɛn i̱ can rɔ kɔn nhɔk gar. Ji̱n mi tim lo̱o̱kä please contact me yɔn yakä. Ɛn go̱o̱r ni mal go̱o̱r ni nhok na jäl kɛɛl. Ji̱n dee maar mɔ mi nyiir ya kɛ mi kin thar liŋ a gɔaa i̱ wa gar wi̱c kaŋ la tinɛ. Ɛ ruac ka̱ŋ thi̱n please yɔn ɛ kä. Cu liŋ ni ruacni kä naath. Naath thi̱n a kɛ different information. Kɛ nyiri guic ji̱ ran kɛ jɛ ɛn gat ruac ka̱ŋ tämɛ. Ri̱cni kɛ ci kɛn ɛ nhɔk i̱ dee cop ɛ guɔ. Kä guɔ mi cop ɛ jɛ mɛn kɔn yɛn ɛ bec. Cä li̱w ɛlɔ̱ŋ kɛ cop ɛ guɔ. Ɣöö bä cop ɛ guɔ ba ŋa̱c ɛ Nuääri. Ɛ wuɔ̱r mi di̱i̱t. But ci raan ni luɔ̱ŋ kɛ piny. Kɛ duɔ̱ɔ̱p bi thil thar. Cɔpä ni jɛ kɛ wuɔ̱r ɛn guɔ̱mɛ ɣöö bä cop ni kä level ɛmɛ. Ɛ bal bɛ ŋa̱c i̱ cɛ cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dɔ̱ŋ. Ɛ level ɛ. Ɛn ni ci lɔcdä tɛth kɛ support ɛn ca nyuɔthä. Ɛn bä yɛ moc di̱i̱t kɔ̱kiɛn. Kä mi ti̱i̱ mi lo̱kä. Guɔyɛ Nuɔri cia mɛndan ɛn ca lat, gat wec, Kaŋ Dɔɔr cia jɛ liŋ. Of course, ŋäc kɔn diaal mi naan ca lat. Cɛ diit mi ji̱ di̱t cɛ jɛ release already. Ɛn diit ruacɛ kɛ kui̱ Gambela kɛ duŋ malä. Ɛ duŋ malä. Mi tëë ram lo̱k mal a wä. Kä ti ji̱n, kä mi tëë ram nhɔk mal a moc kɛ la̱t. Ci gat wec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r cɛ di̱t ëëdan ni guic kɛn ɣöö dee la di̱t mi jiääk. Ci kɔn diaal a liŋ. Right now ku appreciate ni kɔn kɛ ta̱a̱dan can support can ɛ thop kɛ jɛ mi mɔm mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nyɔk ɔ ben nhial kɛ ta̱a̱dan a dɔ̱ŋ ŋäc kɔn tëë ci rɔ̱diɛn la̱t kɛ kui̱dɛ ci kɔn ɛ nɛn kä social media. Ni ti ŋuan tëë kɛ ruak ruak ti tuɔ̱ŋ ŋäc kɔn ni ciaŋ. Kɛ kui̱ relationship ni ci kɔn diaal kɔn canɛ kɛ nɛn. Right now ci gat wec, cɛ jɛ luɔc piny kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa jɛn ta̱a̱dan la la̱t kɛ wut. Tëë mi cä käp ɛlɔ̱ŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ji̱n mi tëë mi nɛɛni la thuɔ̱k. Nɔ ci raan ci dee lät kä mi jiäk. Ci raan ci dee kueth, ci raan dee ci dee jiök i̱di. So duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ rɔ ram jɔk jɛ, a duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa cɛ wuudɛ cɛ jɛ nyoth. Ɛ nyɔk mi ci wëë kä relationship ni ciaŋ la bec ɛ math. Another thing, the good news, diit ɛ diit mi gɔaa. Ji̱n mi kɛn iliŋ ɛn diit ɛmɔ wër kä YouTube channel, wër thi̱n bi wä liŋ, bi subscribe kä channel ɛ bia mi dan ɛn message dan ko kɛɛr ɛn diit bia jɛ wä liŋ. So that is what it is. So ci lɔc na te dämani Gatwec Kaŋ, ci cäŋ ëëdan ni lip kɔnɛ kä ji̱, mi lip ni kä ji̱ cɛ ben already, kä ci nɛ diit ci nɛ nɛn ɛ diit mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, diit mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So yɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kɛn lim wiak kä Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r YouTube channel bia support mi ci jɛn bɔ, ɛn a bä link bä jɛ lath kä description gua̱a̱th mɛ kɔ bia jɛ wä link ni mi. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.